Þá höldum við áfram í föstudagsþættinum hérna á N4 og næst ætlum við að tala nýtt stjórnendanám við Símenntun Háskólans á Akureyri og fengið til okkar hann Stefán. Hún þekktari fyrir að vera handboltakappi ef ég þekki rétt til hérna í KA. En stjórnendanámið, hvers konar námið þetta? Já, þetta sem sagt nýtt nám sem var í sem búið að vera undir nafninu verkstjórnarfræðslan í Nýsköpunarmiðstöð í Reykjavík síðustu ár. Hefur verið svona í stöðri þróun og núna komið til okkar í Símenntun í háskólanum. Og til að hugsunin að taka þetta skrefinu lengra, reyna að fara með þetta, já, gera þetta bara svona bæta áfram gæðin, nýta þá tækni og þá kunnáttu sem innan Símenntunar til þess að já, taka skrefið áfram. Fyrir hverja er þetta helst? Það er nefnilega góð spurning því að þetta er í raun og veru fyrir alla. Þetta er hugsað upprunalega fyrir þá sem hafa unni sig upp sem að kannski hættu í skóla eftir gagnfræðiskólan og unni sig bara upp í fyrirtækjum og eru komnir í stjórnendastöðu, eru komin með mannaforráð og vilja bæta þessi menntun og bæta þessi kunnáttu til þess að ráða betur við þá stöðu sem eru í. Bara ná í raun í menntun, eru kannski búin að vera á atvinnumarkaðinu, komnir með ákveðna þekkingu í sínu fyrirtæki en vantar kannski svona smá að taka sig út úr bublunni og ná hérna fræðunum á bak við það sem þeir eru að gera eða? Já, algjörlega. Og það sem að við erum að gera líka núna, sérstaklega núna með símenntunartækninni, er það að við erum að koma eins mikið til móts við þá sem að kannski hafa hreinlega verið bara smeykir eða ekki treyst til að fara í skóla út af bara hinum ýmsu ástæðum. Þá erum við semst með lausnir til að draga kunnáttuna út úr þeim og inn í það aftur. Og bjóða í rauninni þá þjónustu og umgjörð til þess að já, geta gert þetta. Það er nákvæmlega máli því að eins og þrátt fyrir að ég er ekkert vissum endilega háskóla samfélagið sér sammála þessum orðum mínu, þá var það þannig að kunnátta byggir ekki á því að þú getur skrifað ritgerð. Kunnátta byggir á því að þú getur sýnt í það í verki og sýnt nákvæmlega hvað það er. Hvað þú getur notað. Já. Svo náttúrulega er samfélagið að breyta svo mikið. Einu sinni var þannig að við fórum í skóla og lærðum að verða eitthvað. Já. Þú veist bara, hvað allir að verða þegar þú ert stór? En það er alltaf í orðin næstu úrelt spurning af því að það er allir einhvern veginn að breytast og mótast alla starfsævi. En þar alvegandi náttúrulega hlýtur menntunin að þurfa að breytast þannig að þú getur farið svolítið tilbaka og verið að mennta þig samhliða þróuninni. Já, algjörlega. Gullúrið gamla hérna eftir 50 ári starfi er held í farið, sko. Já. Það sé ekkit mikið selt að þeim lengur. Þetta nám sem við erum með, það er til dæmis þannig uppbyggt að þú átt að geta tekið þetta í námi. Með vinnu. Og þú átt að geta tekið þetta hvar sem er. Þetta er 100% fjarnám. Þetta er sveigjanlegt nám, heitir þetta á Íslandi núna. Og þetta er samt byggt upp þannig að við séum lærdóm samfélag. Það er að segja, nemendur sama hvar þeir sitja á landinu, þeir eru saman að vinna að verkefnið, þeir eru saman að vinna að því að bæta sig sem stjórnendur. Hvernig virkar þetta sveigjanlega nám? Svona af því að ég fjarnám í gamla daga var næst ég bara þú veist, að senda, gerðu þetta verkefni, skrifa þessa ritgerð og skila. Þetta er ekki alveg svoleiðis bara í dag? Nei, alls ekki. Þetta er orðið miklu, við erum að reyna að gera þetta hvernig maður segja, mun samtengdara heldur en hefur áður verið. Mm-hmm. Við erum með forrit sem heitir Zoom sem að býr nánast til svona þessa klassísku klassrum. Þú hittir kennarinn og hinna nefnur í rauntíma og þetta er að má líkja þessu við mjög flotta útgáfa Skype eða Messenger spjallinu sko. Já, og þú ert nánast eins og þú sért bara með þeim inn í sama herbergi. Næsta skref er sýndaveruleiki, þá setjum við öll með þrívítagleru og bara, þú veist, spjöllum saman. Ég held að við séum rauninni bara einu skrefi frá því eins og með þessu Zoom-forriti og síðan erum við með alls konar, við erum með þarna, spjallborð og annað sem er notað til þess að reyna að búa til þessa umræðu sem þarf. En þarf fólk eitthvað að óttast það að heyrir forritið Zoom? Guð minn góður, ég kann ekkert á eitthvað svoleiðis, þetta er allt of flókið og erfitt. Nei, þeir þurfa svo sannlega ekki óttast það. Þetta er mjög notendavænt forrit og síðan er það þannig þeir eru með þarna Hauki Hodni í mér sem er þarna eingöngu til þess að hjálpa þeim í gegnum allar hindranir sem kom upp í náminu. Og þú ert klár í það? Ég er klár í það. Ég er búin að, þetta er mjög þægilegt og notendavænt forrit. Og síðan erum við semst með Moodle sem er kennsluforrit og hefur verið stöður í þróun. Hér þá sérstaklega upp í HA
sem gert byggt upp þannig að þetta sé eins notavænt og hægt í rauninni eina sem þú þarft að gera að kunna kveikja tölvunni og fara á netið til þess að geta verið í námi í okkur. Og hvað svona á endanum ef að fólk fer í gegnum svona nám, hvað að græða á því? Sko það nefnilega þar sem að ég tel okkur, sker okkur úr frá öðru námi. Það að segja að þú getur farið á netið og þú getur fundið fullt af fínum námi sem gefa þér fína gráður og annað. Við erum að gefa ykkur, með þessu námi hefur að gefa raunverulega hæfni. Það er verið að kenna leikni til að gera ákveðna hluti og þetta nám býður upp á svona, hvað maður að segja, hands-on reynslu sem þú getur nýtt þér strax inn á vinnustaðanum. Ég heyri að þetta er nýtt námi, ég heyri að þú ert doldið spenntur fyrir þessu. Ég er mjög spenntur fyrir þessu. Ég var, einmitt eins og ég búin að tala þetta áður, að ég var sjálfur að klára stjórnunum í Lundi, sem að vera mjög fínt nám og er mjög fínt nám. En síðan þegar ég var að fara yfir námsefni, þetta er rosalega ítalegt námsefni, ég þurfti að fara yfir það allt í sumar. Þetta var nánast það sama og ég var að læra úti. Mm-hmm. Og, það er sem sagt nám sem í beinni samkeppni við MBA-gráðuna sem að vera að selja út allt. Mm-hmm. Þannig að þetta er á þessu rói, þetta er alveg klárlega í sömu deild og önnur stjórnunum. En einingar og svoleiðis, hvernig virkar það? Þetta er uppbyggt þannig að lota 1 og 2 er kennt eftir framhaldsskóleiningum og lota 3, 4 og 5 er eftir háskóleiningum. Þannig eru áfokunir uppbyggðir. Mm-hmm. Nákvæmlega. Þannig að þú ert spenntur til ég að brettu bermar og fara að búa til... Strax byrjað. Gaman að sjá því og ég efast ekki að fólk geti tjekkað á þessu hjá Símenntum Háskólans á Akureyri og njótið ykkar í... Vetur, það Já, gaman. Takk fyrir það og ég ætla bara að fá enda að hvetja alla til að fara á stjórnendanám.is og skoða það sem við höfum upp á að bjóða. En við höldum áfram hérna í föstudagsþættinum eftir augnablik.